Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, addalatta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Leicester, nga iti agdama kat adda sa jay Europe. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kadagiti team dire-diretso, iso da Georgie, Bonbon, Bajejit, itong kaninyo, ditoy Dupax Nueva Vizcaya from Joel Mabanta. Shout out ka ni John abakat ko nga da Kuwait from Rami Agorilia. Kakabsat ko dita Pangasinan nang runa tay kaanakak nga ag-birthday into July 31 from Mama Isang. Kakadwak dito Revisco La Union nang runa ni Ilyong Labugen, Marvin Kawile, kan Anthony Magayaga from Jerry Garcia, Tila Union. Co-workers ko dita PJ Nursing Home, da Ate Eunice, Clara, Romeo, Arnel, Zane, Jenny, Annie, and Charmaine ditoy Petaling, Chaya, Malaysia. Ngasaw kan Lungod family from Riza, Lungod, Ngasaw. Shout out pa kada Sheng, RJ, Precious kan Scarlett di Tabayog, Burgos, Ilocos Norte from Precious Scarlett. Nimanang ko ani Leticia A. Ramos di Talubnak, Vintar, Ilocos Norte. Elegado family Jeramon Isabella from Lori, Manabat. Advance happy graduation to my only daughter, Maria Velin Quiaño from Mama Violeta Quiaño. Belated happy birthday kani Jojo Gray Cochea.
Kastamat ang makablaawan da Ruben Gonzales di Tapalanan, Isabela, Ando Gonzales, Danilo Gonzales di Tabagabag, Nueva Vizcaya, nila Lane Hervasio Gonzales Prado di ta Saudi Arabia, J.R. Gonzales di ta Saudi Arabia, kan Maylin kan Romichelle Belaño di ta Hong Kong, di kablaaw kat nagapo kan ni Jeffrey. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lester. Dear Manang Emmy, ilingad na klaangan itinagan a Lester, kat itagdama, adaak dito'y Europe. Diyak may bagat eksakto nga ayan ko dito'y manang, tatiga po na may saak a seafarer, kat ti cruise ship nga ayan ko, agdudo nga apaset ti Europa, ti pakaisarsarungan na. No daytay napigsa ti signal ti data, adu kami a Pilipino nga agpapaay ditoy ti maragsakan. Tamakangag kami iti YouTube channels, apakaipat patangatangan dagiti Iloco a drama. Agtawanak itan iti 33 manang, adandwa nga anak ko, kat aklunak nga iti early 20s ko, kakaskasarmi paylaang idi ken ni Marie nga asawak. Adamat dagiti kalukwak, nga iso ti kayat ko nga ibinglay ita kadagiti dumdumngag, tabarang makaibati akmat, itinabalitukan nga adal. Oh, Lester, itatanag kalay sa kayon kani Mare, namnamaak nga agbalin ka responsable nga asawa anak ko. Wen ka dinanang, anya kayo lakit dinaya. Ipangagnak anak ko, di mo kumayalang-alang dagiti ibagbagakan ka, tasaan asinsinan a responsibilidad ti panagasawa. Unay kayo lakit din ay nanang, nagsasao kayo, kas lakit din awan naknakam kumot nga anak yo. Ay saan nga iti kasta anak ko? Tilaang kayat ko. Ipangagnak tapno saan anak kababain kadagiti nakaikamangam. Nakasingsing po ti pamilya ni Marie nga asawam. Ulitak nanang, adan nakam ko. Saan na narumbang nga bagbaga andak, tanahustuan akong ititawan. Ammo kong tararamidak. Pangita ka lang asimang pot Lester. Agat-arak ka pa eh. Anyan problema ya. Ha? Awan mo titakas na. Oray pa ikat na bartega ka sumangbat. Anya ko may ta. Ha? Di nakman sungat-sungatan Mari. Tama ka no matapis ka. Una yung tikasta pa nagsasaom Lester. Apa niya kasta ka mutan. Ne, anya ti pare ko ti pa nagsasaw. Ibagbagak matlatag pa iso ah. Diyak laing pagaro pa kastagayam ti ugalim. Saan kamot akas ta idiagar-aram? Kan idiagayan ayat tapailaang. Nagado nga mom. Nagkakita-kita saran ta mabisinak. Darasam! Loseng, apa di ka pala maturaw? Itay pa palpaliiwan ka. Di ka makaid na. Ay, pampanunutak man ni Lester nga anak ta. Oh, apay ni Lester. Kasano no saan lata nagbaliw, nga uray no nangasawan. Apay nga minakas ta ti pampanunutom aya. Mabainak ngamin kadagiti nakaikamangan na. Nagsaya at ti pamilya ni Marie.
Nakababae no ipakat ket din ni Lester nga anak ta ti kinabarrairong ken kinasukir na. Bakit? Saan ko mga minakasta ti panunot mo? At pa nagbaliw ti tao. Amo ka saan nga agnanayon amade ti aramid ni Lester nga anak ta? Ay, sapay la ko mga rudata kasta, Tomas. Takas iti nakunakon. Nakababain kadagiti nakaikamangan na. No ipakat na tinaalas nga aramid na. Mari, ayan ti aso lapolok. Pasensya kan, Lester. Nagmadingamin tiriknak. Ti damdamaga, kat no ayan ti aso lapolok. Jak damdamagan no, anya ti marikiriknam. Ha? Ayan ti aso lapolok, ta iso ti usara kita. Pasensya kan, Lester. Sa anak namin anak kalaba, tatalaga ama di tiriknak. Anya? Nagdanga kamutan! Ha? Idi pa na minsan nga aldaw nga imbagakan ka nga aramatag na di Apollo, sana ya? Pasensya kan. Talaga nga minanagma di tiriknak. Isuan sa Kabilan anak. kan to, petap nagnakam ka! Lester. Isungor nga yung sapsapak nga imbagakan ka alabaam da di Apollo. Tanaskan nga isuot ko ita. Ngam di mo kitinin laba. Ay, nagdanga kalakit din aya. Unay mo tanti kasta pa nagsasaom, Lester. Apay nga yakasta ka kanya. Di ka man nagdrama-drama dita, tasahan kamot nga artista. Bumangon ka dita, tayo labam di polok. Agtig na ikan, tadi ka paramanan. Tanga! Nalaos ti kinaalas ti ugalik, idi agkabanwagak man ng Emmy. Ti ammo dagiti dadakkel ko nang runa ti amak, kat nagbaliwak apaman anang asawa ak. Ngam ti matrason ko, anya ko maagapo nga agbaliwak. Aklunak nga idi inaram kan nagbalin akaayan ayat ko ni Marie, pasig a kinaimbag kan kinasayaat ti impakpakitak kan kuana. Jak pulos nang ipakita iti anyaman a negatibo. Kat dayta ti amok a makagapo, no apay anat nagmet kanyak tiriknana. Di na kumapay kayat idi nga agkalaysa kami, taarapaap na ti agtrabaho iti balasi u taaw. Ngam idi kinarit ko apanagnakan na nga ay ayatan nak, babaan iti panakikalaysa na kanyak, saan apulos a nagkitakit. Jakman amo manang no apay nga itilaksid ti kinasingpet kan panagayat kanyak ni Marie, kat kinabaalaklat ta sinair tiriknana. Tilaang magustuak unay iti asawak, dinak pulos pinadakas iti imatang dagiti dadakkel na, nang runa iti imatang dagiti naganak ko. Nay, ano day tatakyag mo balasang kao? Apay alimitab. Na ito pa iti hamba ti ridaw tatang. Agdardarasak ngamin itay bigat, tanaangot ko amakmak sa tinsaang ko. Gapo iti kadadaras ko arimor iti silid, na ito pa iti hamba ti ridaw. Iso aday ta, limita man.
Ibagam kanyak ti agpaisaw, Mari. Anya nga agpaiso, tatang. Naan ano at talaga da ita? Apay alimitem ti takyag mo. Ibagbagak ti agpaiso, tatang. Talaga na ito pa iti hamba ti ridaw. Iso aday ta, limitem. Na ito pa iti hambateri daw. Wano minas mo sanjay na laing nga anak ka. Ha? Anya ka din day ta kaibagbagayo, tatang. Anya ko maaga po amos mo sanak ni Lester. Mari, balasang ko. Kabisadok ti aramid ni Lester nga anak ka. Amok ti ugali na. Mamati akabailan na kaadangran. Ala, ni tatang. Nasingpot ti anak yo. Di nakdangdangran ni Lester. Sigurado ka? Katuan mo, tatang. Siyak ti patsyan nyo, tada kami kan ni Lester ti agdandan na. Agasawa kami. Nasingpot kan responsable ti anak yo. Awan ti parikot mi apulos. Patsyag nga gululbod ti manugang tatumas. Oray siya kluseng. Sa anak amamati kan ni Mare. Ay, anyan ni Lester. Impagarup ko no nagbaliwan idin ang asawa. Ngam saan mo't gayam. Luseng, bakit? Ti pagdanaga kita. Amangan no iliblibak kadata ni Maritipod no mapaspasama kadakwada ka ni Lester. Ti ar-aramiden kan ko ana ti anak ta ti kayat ko asawan. Ngam dagiti abalayan ta. Amuda ti pudno mapaspasamak. Luseng. Nakababa inti kasta tumas. Anya laangan ti mako na daabalayan no bilang. Ay, masapul makasaritak ni Lester. Amuak no anya ti pudnaw. Kabisadom ti ugali ni Lester. Panagkunam kadikat ibagaday jay ti pudno. Luseng. Amom ti ugali ti anak ta. Ilibak na ti kinaalas ti ugali na. Tirigat na. Agdadata mo't akalkaluban ni Maria manugang ta ti aramid ni Lester. Basta, kasaritak ni Lester no may kanak iti gundaway. Saan amabalin ti aramidan na? Adda ka dito ni Manang mo, Mari. Apay aya manong. Ni, pagdamdamagan ka nga magdamag kamot kanyak. Ha? Ayan ni Manang mo, Mari, kunak. Kadwa na da, papa. Anya? Sa dino tinapananda kay. Jack amo manong. Katsi ka. Apay nga da ka dito balayo. Apay adida kayong surot. Kadwak ni yaya manong. Sige man langan. Pumanaw akon. Tiyawanan ba ina Mari? Nagipulong sa amatan kadagiti dadakkel na jidang nga. Ti oray man. Isinak to pa itap na dagong ko na. Tangay jakmat na danon ijibalay da ni Mari. Amo ko na sa dino ti papanak. Ti pagarap ko nga ta jidang nga babae katag sakit tinakam ko no jak amo tinapanan na. Di oray di tana. Papanak langan itayan ni Lorraine. Talaga, Lester. Tila ipagbagam. Agpaiso ti bagbagak kan ka, Lorraine. Kursunada ka talaga. Panagkunakat, agayatak kan ka. Ala, kasano ti asawam?
Saan na rin ba nga panunutom ti may papankan ko na? Anya? Ti importante ita kat tiriknak. Ken amok. Madlaw ko. At damot pa naggustom kanyak. Lester? Isa pang ngasim, Lorraine. Di mo ko mailibak kanyak tipod na umarikrik-nam. At damot pa nagayat mo kanyak saan ka di? Lester. Jack ilibak. Agayatak matkan ka. Oh, kung naktumot kat. Pinaragsak na kiti husto, Lorraine. Pinaragsak nak. Malaksid itinaalas nga ugalik man ng Emmy, aklunak alipliputak ti asawak. Tatirasun ko idi, saan arumbang apa italiak ken kuana, nga uray pay agasawa kamin. Nakarkaro pay ngam ubing nga awan pay nahustuan anakam na ti ugalik idi, tanaglakaak nga agpasugnod. Ket no adda ti jak magustuan, saan amabalin ajak agaramid, iti banag at triple pay ang makapasakit iti tao a pagsaksakitan tinakam ko. Kaslaangan idijak na danon iti balayda ni Marie nga asawak. Napanak adagos iti ayan ni Lorraine. Ti babae anadlaw ko nga agkurso na damot kanyak nga uray si aasawa akon. Naaddaan kami nga rod iti relasyon ken ni Lorraine. Kat ad-adu pa yan ti oras nga ipapaay ko kan kuana, ngem kan ni Marie nga asawak. Nang runa kat sunod sa luhuak kan ni Lorraine, tama ko na nga adda kabailan na iti biyag. Kasano anak kagatang ka iti motorsiklom? Katawan mo Anyat ko... bibiyang mo aya. Lester, Nagado, di ka bibiyangan si Kamari. Apay ti kunam, mamirmiraot ako una yan, tadyak makagatang ka dagiti banag nga amok ang makatulong kanyak. Nang runa lumapanak agtrabaho, wala da papanak. Lester, di ka kumamot agungat. Makapadanag laang ta, nagado ti madisdisgrasya gapo iti motor. Isuda tamanil da. Ha? Ngam no siya, tanalaingak, kinamok nga ramatan ti utek ko, saan na ka madisgrasya. Isa mabalin ka di Mari. Di ka man makibibiyang tawan ti karbangam. Una yan, Lester. Kasla di nakasawa, iti kasta pa nagsasaom. Tapnoy bagakken ka, lawlawan ko lang ang nangasawakan ka. Anya? Day tatagpaiso. Nailaw anak lang nga nangasawakan ka. Nung maisublik lang ko mati amin, saan ka kuman nga inasawa? Tanga! Anya jay ko namluseng. Saan aklakit ding agbidot Tomas at da babae ni Lester nga anak ta. Anya, pagkunaam, Nakita ka mismo ida ijay ilay. Naglugan da iti motorsiklo, apaman arimwar da iti pagsinyan. Napalalo ti kayat kat di babae ka ni Lester nga anak ta. amangan met no ni Maria Manugang ta tinakita makadwa ni Lester. Saan ko nakmat? Sa bale. Saan ati manugang tati kadwa ni Lester? Luseng. Ay, kunaktupay kat. Agar aramid iti kalukwan ni Lester. Lipliputan na ti asawa na. Saan ang mabalinday tao? Masapol ang makasaritak di nalaing nga anak ta.
No kasapulan nga ikak iti pagnakman na, Aramida. Anya ti kayat mo asawan? Saan arumbang di kas di nga Aramidan na? Iso ano masapul akabilak di awanan bain, talaga akabilang. Ay, saan Tomas? Ang mga nakarkarop ay ti mapasamak. Saan mo nga aramidan dayta? Gamlo Siyak laangan ti makisarita ka ni Lester. Barang nudumngag kanyak. Diyak kayat nga kinabil kayo nga agama no bilang lumaban di anak ta. Pangaasim, itulok mo asyaklatan ti makisarita ka ni Lester. Ulitek, diyak kayat nga aglinawan kayo nga agama. Anya ko man na nakita yung adda sa bali akadwak. Ha? Ayun, ayan, Lester. Kaslakit din ipanakal mo pa'y kanyak ti kinabalasubas ngar aramidam. Man nakibiyang kayo umot nga minanang. Anay ka? Apay ngagtong pa kayo ngay? Gapo taglablabos kaan. Si kalangaruden tiyal alika ka iti posible apakaisag makam. Ngam si kapay tinatangsit. Sa anak ka natangsit. Diyak la kaya ti mabibiyangan. No husto wano rumbang kumatar aramidam iso. Saan da ka abibiyangan? Ngam agdadata mo't asaan arumbang ter aramidam. Iso abasapol ang mailintag sakbay ang madadaol ti estado yo iti asawam. Awan bibiyang iti anyaman na mapaspasamak kada kami ni Marie. Iso adidak ko mabiyangan. Dagitila ko mabagbagi ti biyangan nyo. Sana ti biyag ti sabali a tao. Makapabwisit kayo. Naktumot nga minkan kaasyak ti makisarita kan kuana. Aw, dinatatsar ko kuma. Tomas. Talaga saanan anasaya at tinasumok ta anak ta. Agasam ta binastos na kapaygayaman. Talaga adyak nalapdan diriknak idinagsarita kami, Tomas. Talaga natungpak ti anak ta. Gungguna na No siyakla ti nakasarita na talaga pinaboksitak ti awanan bain. Tomas. Hanggang saan nga agpakasiguro di langgong. Tayo ti ka nito ang maranaak. Talaga aparamanak. Sana mabalin ti kasdi nga aramid na. Masapol at atsaran sakba na karkaro ama isagmak. Day tangarod kat. Sapay uray la pinasiwat na ti motorsiklo na. Kalpasan ang nagsubang kami. Ay nakaamamak. Amagantukat no. Nay. Ni Marimot ti umawawag. Apay nga ta. Kitsong bata mon tama nga no adaki dimot na patag nga ibagana. Alangarod. Hello, Nay. Apay ngagsangsagit ka nga imawag. Nana, ni Lester. Na-disgrasya iti motor. Anya? Ay, Diyos ko. Apay lusay, anyat napasamak. Tomas, ni Lester nga anak ta. Na-disgrasya ka nung iti motor. Anya? Kadwak ni Lorraine idinadisgrasya ak manang Emmy.
Naggapu kami iti may sa apaskan, kat agpada kami anabartek, idinadisgrasya kami. Dead on the spot ni Lorraine, kat nagsagrapak met iti nakaro adunor, kan nagngangabitak akmet kan ni patay. Ngam nalabit nga inikanak tinamarswa iti gundaway ko nga agbalbaliw, iso analasatak ti paggad. Nakaro apakaibabainan ti insangbay ko iti pamilyak, nang runa iti asawak. Gapota na duktalan ti amin, ti kaadda ti sabali a babae, iti biyag ko. Impagarup ko idi no madadaelan amamin pinsan ti estado mi ken ni Marie. Ngem baliktad tinapasamak manang. Gapota na palalo ti panangasikaso kanyak ti asawak, agingga a nakarecoverak, kat nagimbagak anamin pinsan. Idi matlaengen ang nagdesisyonak nga agkid daw iti pamakawan iti asawak, nang runa iti pamilyana. Kat pagyamyamanak ti kastaunay, ti panangipaay da kanyak iti may kadwa agundaway. Ni Marie matlaeng tinagbalin nga inspirasyon ko, idi pinadas ko ti agapla iti cruise ship nga ayan ko itamanang. Kat aging ga ita, nalaos ti panagpinnatagmi iti asawak. Kat ikarkararag ko iti namarswa, nga isukuma ti kanayon amang tarabay kada kami, ken iti estado mi. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Lester. Pagayam a Lester, umunay ti amin, agyamanak iti panangitalek mo kada kami iti padas mo. Iti biyag ti agasawa, saan amaliklikan dagiti panubok. Ngam kaadwan a pagtaudan ti parikot ti agasawa, kat aramid metlaeng ti maysa kadakwada. Saan ko nga ibagbaga nga amin, ngam kaadwan akasta ti mapaspasamak, sigon iti kapaliiwak. Iti kasom, naitadkan ka ti amin agundaway, tapno surutem kuma tinalintag adana. Ngam pinilim tinaglangoy iti basol, kat nakapanunot kalaengen, idinagnangabit kan ken ni patay. Husto kapagayam ko, nalabit nga impayan nakatinamaraswa iti gundaway amang ilintag iti amin abiddot mo, iso a nakalasat ka, kat saan mo kuma asayangan dayta. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglapit